Selam dostlar, bu sizler geroneymiş. Selam dostlar, bugün biz Vraşka gelip durmuz. Minam benim padruşkam, bu Ahmet. Onun balası Rahman. Benim balam, mana Dawlet. Bugün jüdülüp, morna ağıp kaptı, son Vraşka gelip körsetüwge geldik. Man da oyna kalmadım. Или мен бала мен кіре берсем бола ма? Ана балам жылап тұрған еді. Иә, кіре берді. Мен ауырып шықты да. Рахмет сізге. Педиатр. Есім нұр көйік. Сәлеметсіздер мен доктор апайлар кірсем бола ма? Отырыңыз. Сәлеметсіз бе? Аты жөніңізді айтып беріңіз. Дәулет па? Бекетке тұрдан. Aha. Мына экранға қосып қойды. Аха. Бекет Дәулет. Біз сонымен жұмыс істейміз. 2000. Қанша? 2000 теңге. Листа ашып қойыңызшы. Не ашып қоймыш қайда? Балаңыздың қай жері ауырды? Балам басы ауырып, температурасы көтеріліп, мұрны ағып жатыр, іші ауырып жатыр. Қолы ауырды. Сол көрсетейік. Жүріңіз ана жаққа көрейік. Кіріңіз. Сіз мына жерге жатқызыңыз. Жатқызыңыз мына жерге. Жата ғой балам. Тексеріп алып келіп ашқа. Мына сначала температура. Мынандай дәрі бар. Келіңіз. Температурасын өлшеп көріңізші қанша екен. Аха. Так. Көрейік. 45. Сіздің балаңыз 45 болды? 45 болып тұр ма? Сұмдық. Дәріңіз бар ма? Дәрі берген біз тезірек. Менде мынандай бар. Демалма. Жүріңіз, арқаңызды көтерейік. Қолды көтер жерші. Болды ма? Давай. Сол болды. Демалыңыз. Укол. Мынандай. Укол. Укол дайындай беріңіз. Температурасын түсіру керек. Температурасын. Аха. Тез тез қимылдасаңыз қандай дәрігерсіздер? Жай қимылдайсыздар. Температурасы көтеріліп жатыр. Басқа баланы қата алмайды. Укол салып жіберіңіз енді тез тез. Бірақ уколға көтере салуға болмайды. Қазір ем болады. Дәрі беріңіз, дәрі бере салыңыз. Дәрі іше сал, болды балам. Кетеміз үйге, дәрі іше салыңыз. А, болды. Жарайсың. Жарайсың. Ой, рахмет сіздерге. Мына жақта балалар келді. А, жер күшті екен. Ойната ма? Мына жерде мына біздің шайымыз. Мына жерде тамақ істеді. Мына жерде шайник бар. Мынандай. Қайнатсам болады балдарға. Шай ма? Иә, тамаққа шақырады. Астанаға. Рахмет. Осындай. Күшті, керемет жағдай жасап қойыпсыздар. Қасық бар. Немесе сонымен ішесіз. Бұл частный поликлиника ғой, содан кейін осындай жасап қойған ғой. Сондай ма? Иә. Астана. Баламды кешке дейін қалдыра тұрсам бола ма сіздің қастарыңызда? Ертең қалдырасыз. Бола ма? Второйды алып келіңіз. Рахманды. Дәуді алып келіңіз. Қазір бірінші осы балам қарай тұрыңыз, сосын алып келемін ол баланы. Дәу баланы алып келіңіз. Мен көрейін. Өсіп кетті ма? Өскен жоқ па? Өсті ма? Бойы қазір тексеремін. Мен тексерем. Айтпайсыз ба? Ұямай тұрмай, жында. Ұямай тұрмай, айтпайсыз ба? Басқара ғой жында. Қандай дәрі жазып бересіз? Менде новый компьютер бар. Қазір жазып беремін. Мына медсестраңыз бар, әкеп бере ма дәріні? Иә, қазір әкеп береді, жазып қойын. Қазір мына аптекаға барып осы дәріні алып кел. Балаңызды ойнататтырыңыз. Кел.
келесің, кіре бер. Қайтамыз, отыра тұрмаймыз, ә? Мамасы. Ой,
Oynaydı kadın, mamam geledi oynaydı. Sen onun mamasını mısın bak? Sen onun mamasını mısın oğlum? Mama bu anakan çiçin duruyor. Haa oynaydı o, oynuyor. Ayım, ben oynaydı. Onun maması var. Ha mama mama mama. Ana. Kaç kutu turuna mı kaç derin de alıp alayım birge kaytamız ya. Ana turgan mamamızı. Mine nasılsın deriniz? Oy rahmet sizge qanday kuşlu keremet xizmet yasaysınız. Rahmet xizmetlerinizge. Kettik balam boldu mına derini alıp üyge barıp içip yatayık. Rahmet sizlerge sağ olunuzlar. Sağ olunuz. Kettik. Kuday ağırlıklasın, kelmeye koyak sizlerge. Bak, sağ olun da. Sağ olun da. Sağ olun da. Sağ olun da. Nalsın bağım ya. Fiyuf kalatınlar, kazandayın. Uf, ateşim. Ateşim. Allah'a selametse, aslan mamasız var. Sizge bugün Primovka'a kere gerek eken. Aa, jarayt, sağ olunuz. Keşpey keliniz. Ben oğlanım olsaydım. Abo. Abo, siz serptim. Mamasız var. Tak. Kırış yata. Kırık şeyler. Tırak, dön. Sö, geliniz. Tüt. Kilimdir mi? Kilimdir. Ya Jeraydan da küçük. Alo, Jeraydan. Aa, Jeraydan kalır kilim. Atılğan kilimlerge oturup kaytışı, men Zavileşi şakır jatır. Ha? Nerege oturup kaytışı, men Zavileşi şakır jatır. Профессордер. Мен профессормын. Профессор осыреге отыр қайтыңыз, мен завеша шақыратын айтып келейін. Эх. Так. Онда жоқша. Barayı veriyorum, sizler barayı veriyorum, size şayırın. Anne, şok bayma. Şimdi yakın durarsınlar, yüge barayı. Tak. Yesi de cevap bende. Siz de kıyatırayın. Sizler barayı verin de. Değil de sabı olunuz. Sabı olunuz. Peki. Barayı veriniz.